Jadi, nari. Pickup banana kayak itu acam ke? Pakai nanti. Mocha kali pakai mocha, mocha. Pakai lari. Jangan rey tuh malah lari. Takat tuh jangan rey. Jangan ke ladin ke. Ladin ke ladin. Jangan jangan. Bukan lagi yang rey. Tapi. Salah kato hole dry cerita kerja saja ke deh, kalau balik data, asa itu pakar ta ya, kalau itu pura itu buis kemurai itu kayak gini, segera cip, dekhe kupah ya, kalau pura hat panjang, tak balik ke sana. Kali dua jam kicin ya, parik maya ke? Ar parik bapa gimana re? Kali parik maya ke? Wah, hari dekat kita asa mati al rupa, han re? Kali tu tu men? Kali kali. Ini kat rapat ni ke gitu. Tapi, kan? Tapi, kan? एक तो पहले साला झमेला लो कुकुर के अब तो आएगा लो बकरा पर ही नो वो बकरा सीधा सीधा साधन हो Neta ji. Hai, hai. Hat. Chal. कहाँ हमने जगह हार जाए अब हार नहीं इन्हें ना घुस बो बस्ते पर बस्ती चलियो कार